of sad relations as their shoes fill up with water. Aupa, Markau? ni naiz. Ze? Ni naizela. Zu Mikeltzea ez da? Bai, ni naiz. Egualdia harra dago, Bai. Naiz espero zenuna. Nola? Ba hori, beste zehoze espero zenula. Ez. Barka, baina uste konfunitu intzela, Baina zu Mikeltzea ez da? Bai, ni naiz, baina zu hemen norbaitik gelituztea, ez da? Bai. Eske ni ez. Bai. Ni trena itxuten, naiz. Barkau. Eske lehenengo aldile da batematekin geratzen naizela eta ja pentsatzen nuen enitzela zure gustoko be. Ez da hoi. Behinola norbaitekin gelituta ez zaiten enportako zu bezalako neska batekin topatzea. Bueno, barkau. Ez. Eskerrik asko. Looking out the door, I see the rain fall upon the funeral mourners, parading in a wake of sad relations as their shoes fill up with water. Good love from going wrong, but tonight you're on my mind, so you never know. Broken down and hungry for your love, with no way to feed it. For you and I, child, you know how much I need it. Too young to hold on, and too old to just break free and run. Sometimes a man gets carried away. He feels like Azpeituko ordun. Herri polite, Ni izan dara guein festatan. Nire bai. Claro, zure herria data. Bueno, bakarri lagana bela matu. Igual trena deskarri laguntza jo. Seguru ez zula peni merezi. Seguro. Bueno, jak ez da nimi hortortzen, ez dakit. Zerbait hartza juten bageago. Bai? Bagera hugean tokilen. Kaixo, Mikel naiz, Eneritz ez da? Eneritz? Bai. Barka baino, kotxe gaizki aparkatu dauket, eta moitzen malin bagea? Bueno, posta naiz. Nire bai.
urtargo gaztituzu. Eskerrik asko. To stay long enough for the clouds to fly me away. Oh, it's my time coming. I'm not afraid to die. My fading voice sings above. But she cries to the clicking